Hello guys, arek pola mo YouTube channel-ot ene bekkunore patturu turu. Tomare gelle pola je hoyong mui, Boro Panchuri ekko begottun dangor CADC cricket tournament-o soler, sot ecche mui ecchonge. Ei, igun olode bekkun player, Boro Panchuri player. Ei, igun bekkun Boro Panchuri player. Matto sero palayo goda dol gurinei saja oye. Te ecche agede opening match Kamalanagar Cricket Club versus Kamalanagar 2 Cricket Club. Tara do dagi gome dale practice gotton ecche belle match-an helibatte. Dobo team Kamalanagar-ottun. Ecche ei tournament-ot olode chief guest ejette olode amar present CEM Rasik Mohan Chakma. Tare receive guribette dol gurinei decoration gora oye. Amar chief guest-o bile lungegi, ekkuno iyot receive guribatte ecchon. Gom oye. Dej jador mongol ok, ama idu dol dol player barodok, international player porjonto. Se kamona gurinei, first Chakma Premier League na? Oi, khuli dilo. Thank you. Thank you. Salotte bekkune tara babe ma bolak, tumi jar jar jar. Hello. Obatte ja. Oi, dik den jao. Ecche cricket haragan first match-an sebatte bohut manuj ecchon. Amtuli Cricket Club, Dibliba Cricket Club, Udasuri South Cricket Club, Bolsege Gudasora Young Star, Kamalanagar Sixer, Kamalanagar Cricket Club, MCNU Cricket Club, 11 Tiger BPS East, Ala Jala Cricket Club Kodoisuri, ta begottun age amar Talib Mujib, ei amar opening ceremony suru guribar prothomot welcome speech dibo Dangu Rupam Chakma, Assistant Secretary, Chakma District Cricket Association. Ei opening ceremony jara conduct gotton, chairman, tarar somajjegun, Prothom Chakma Premier League-or jidukko batte ye gorba, Dangu Lokkidan Babu, Executive Member Amit Babu, Amaresh Babu, Advisor to CEM Purna Chandra Babu, Board-or President Molin Kumar Babu, Bekkune puro lage ado tala mari do, babe ma bolak. Chakma Premier League suru obatte jar, sot Mani Gorba, Dangor Gorba, Dangu Rosik, Dangu Onis Boys. Arekbar, arekbar. Arekbar. Ado sabar mari do, dangor, dangor guri de. Ei dangor. Ei, arekbar. Haragan suru obatte jabo. Te ikkunu olode photo session. Jidukko amar Chakma District Council-ottun Mani Gorba ecchon, tarare hojoli gora or. Ei